สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a mi laˇ peuˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a mi laˇ peuˬ mehˍ. สวัสดีค่ะ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e paˇ le le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ hto laˇ le. Gaˬ laˇ peuˬ k'o gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ. Gaˬ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ tcuhˉ tcuhˉ feu taˇ laˇ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e paˇ le, kaˇ daꞈ-a laˇ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, teˇ hkui le. Gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e paˇ le, kaˇ daꞈ-a laˇ. Awˬ hkawˇ chehˇ a nyi shaˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ lawˬ le, awˬ hkawˇ chehˇ a nyi-aw le. Awˬ hkawˇ chehˇ a nyi-aw mehˍ, kaˇ daꞈ-a law le. มาแล้วครับ ได้ยินเสียงชัดเจนครับ ce, awˬ bon jaˇ le. Gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Teˇ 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 feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haꞈ lu diˬ caꞈ teˇ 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 kaꞈ feu laˇ ve le. Teˇ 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 feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Gaˬ laˇ peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ le, neˉ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ le. Hk'e k'o gaˬ laˇ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ ceh tiˉ heꞈ ve yoˬ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ hui geh maˇ g'a chehˇ heꞈ le yawˇ le. Ngaˬ hui geh maˇ g'a chehˇ sheˍ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ g'a chehˇ a ve chehˇ bawˬ jaˇ ceˇ yawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve le. G'a yuˇ hkanˍ ve le, teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ g'a yuˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ le. Yuˇ hkanˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ chaw le, awˬ leh meuˇ awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ law a ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Yuˇ hkanˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le. Chaw yaˇ saꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ma kaꞈ le, nga nga sha sha ve teˇ maˇ cawˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ la puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ ve, haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ tcuhˉ g'a caˇ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ caˇ tuˬ mehˍ lehˍ mehˍ lehˍ g'a caˇ k'o, awˬ hkawˇ saˉ kaꞈ daꞈ mehˍ le. Chi hk'aw caˬ suhˉ awˬ maˇ g'a caˇ e le, teˇ kaˬ kaꞈ maˇ g'a k'ai. Awˬ lawn k'o, a naˍ โควิด htaꞈ pa taw le, teˇ kaˬ kaꞈ maˇ gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ lu diˬ jaˇ le, caˬ suhˉ hk'a feu laˇ ve g'a caˇ aw le. Awˬ to maˇ k'ai gaˬ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ lu diˬ jaˇ le, caˬ suhˉ hk'a feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Mehˬ jaˇ law le. Awˬ suhˉ k'oˆ ve chaw mehˬ jaˇ le, aˬ ma kaꞈ le. Nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, ceˇ maˬ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ le, chi teˇ suhˉ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ mehˍ le, haw a le taˇ vaˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, a ciˉ ciˉ tuˬ gawˬ la oˬ naˉ le. A ciˉ ciˉ gawˬ la oˬ mehˍ le. Facebook hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le hto laˆ mehˍ le, haꞈ lu diˬ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ le hto laˆ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ ceh tiˉ heˆ ve yoˬ le. Teˇ geh maˇ g'a chehˇ sheˍ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma yawˇ awˬ nyi maˇ biˇ heˆ leh le. Awˬ nyi biˇ htaˇ teˇ geh chehˇ hpehꞈ ve le. G'a yuˇ hkanˍ ve mehˍ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Hpehꞈ la ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve law k'o le, na e tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ cawˬ ve ceˇ le. Awˬ hk'aw teˇ k'o te laˇ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ ไลฟ์สด te chehˇ ve mehˍ le, chi teˇ hkui le. ไลฟ์สด te chehˇ htaˇ law k'o, nawˬ hui โทรศัพท์ te laˇ k'o suˆ tawˆ e ve le. Suˆ tawˆ e ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, taˇ te laˇ sheˍ le, lawˬ hkawˉ ve yoˬ le, lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. โทรศัพท์ taˇ te laˬ laˇ sheˍ mehˍ, teˇ g'aˇ le le. Maˇ moˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, ngaˬ Messenger hpawˇ feu laˇ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ. Feu laˇ le, feu laˇ. Laiˉ g'aˇ ca maˇ moˍ piˇ a k'o โทรศัพท์ te loꞈ la ve le. หนูไปโรงเรียนทุกวันค่ะ ceˇ, liꞈ g'a hiˉ awˬ lawn le, daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ law k'o, hawˬ chi hawˬ moꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o, kaˆ awˬ ceˇ mehˍ le, kaˆ la awˬ ceˇ mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa ve awˬ kaꞈ lehˉ loꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le, tcuhˬ yehˇ a naˍ maˇ k'oˆ le, haw naˍ chiˆ naˍ uˉ k'oˍ naˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti awˬ g'a chehˇ taˍ ve law k'o, awˬ to leh awˬ tcuhˬ yehˇ naˍ ve hk'e le te naˍ laˇ k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ laˬ leh haˆ ca tehˆ nyi laˇ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, a naˍ โควิด naˍ ve chi kaꞈ le tcuhˬ yehˇ naˍ ve hk'a shuˍ ehˍ te naˍ ve law le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, tcuhˬ yehˇ naˍ ve chi hk'e te naˍ laˇ k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ taˍ hpehꞈ geh heꞈ htaˇ kaꞈ le haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, maˇ kaꞈ maˇ g'a naˬ hkanˍ jaˇ naˉ le. Naˬ ve kaꞈ hk'e taw taw maˇ naˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le haꞈ shaˉ leh na e ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ yehˇ mawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le hpawˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve le, oˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a hpawˇ na ve sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ paˇ awˬ le hpaw na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le laiˉ law cawˬ taˍ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o awˬ lawn peu teˇ law law k'o le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le, peuˬ taˉ k'o teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˬ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Leh k'awꞈ peuˬ taˉ k'o leh le, ngaˬ hui รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˬ taˍ ve นโยบาย teˇ hpaˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ le, โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo ve le, hk'e te leh โครงการคนละครึ่ง le chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ leh nyi hk'aˇ suh ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn naˉ le, peuˬ taˉ leh บัตรทอง hpawˇ caˉ daꞈ ve le, บัตรประกันสุขภาพทั่วหน้า k'oˆ ve naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, na la gawˬ la ve law k'o kaꞈ, Htaiˇ ve baˆ cawˬ k'o le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ peuˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku hawˉ hkanˇ ve awˬ bon yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le teˇ geh chehˇ a leh teˇ law peuˬ teˇ law le teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ baˬ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ tiˉ leh taˇ baˬ laˇ le. Nawˬ hui baˬ laˇ k'o ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ ceuˬ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ yawˇ kaꞈ mui a leh naꞈ uˉ te la maˇ hpehꞈ heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ baˬ laˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law htaꞈ taˍ loꞈ e yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le awˬ kaˍ awˬ nu law k'o mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le 20 30% hk'e ceh cawˬ taˍ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve le suhˉ pawˍ ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ loꞈ la leh, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ kaꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve อุณหภูมิ awˬ shaˉ chaw le yawˇ a laˇ k'o g'aˇ hteꞈ gawˬ leh g'aˇ hteꞈ kaˆ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ca la ka naˉ mehˆ chaw maˇ taˆ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ haw ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 30% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ jaˇ. Maˇ awˬ ve mehˍ haw sawˉ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน สุโขทัย กำแพงเพชร te leh จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ law mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ laˬ tuˬ sheˍ law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o a ciˉ yaw k'ai leh le k'awꞈ loꞈ la maˇ k'ai tuˬ ve chaw le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ teˇ hpaˍ le k'awꞈ loꞈ la leh le maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gu hehˉ taˍ cawˇ ve lehˬ le, aˉ poꞈ lehˬ le, aˉ poꞈ lehˬ le, aˉ poꞈ lehˬ maˇ k'oˆ le, hkui dawˇ laꞈ dawˇ uˉ tcuhˍ pehˆ le hk'e te k'o aˉ boꞈ hpaˍ teh lehˬ lehˬ ve g'a gu hehˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, neˉ hui awˬ to yoˬ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh loꞈ la ve a naˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ le neˉ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ le. Chi teˇ yaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le, awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve a naˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ le neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le, liꞈ bvuhꞈ leh comment laˇ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o kaˆ la oˬ ceˇ le. Uˉ k'oˍ tiˉ naˍ ve k'oˆ ma maˇ hpehꞈ ve le naˍ maˇ shoꞈ ceˇ. Naˆ tsuhˇ yaw k'ai leh ca tehˆ nyi mehˍ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ mehˆ k'o maˇ shiˍ le. Neˇ hui hk'a neˇ hui dawˇ k'o laiˉ yaꞈ dawˇ k'ai g'a ve le. Dawˇ maˇ jaˇ k'o kaꞈ le, dawˇ maˇ ve a naˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai la ve le. Hk'e k'o maˇ chehˇ sha ve law k'o, naˆ tsuhˇ yaw k'ai leh le hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ kaˆ la oˬ ceˇ le. Mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ k'o kaˆ la oˬ ceˇ le. Mehˍ aiˉ hpawˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui lehˬ le awˬ te hk'aw chehˇ a ve htaꞈ pa taw, vaiˇ jaˇ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดี เราอยากดูแลสุขภาพให้ดี ceˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve chaw daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ leh feu a laˇ hpehꞈ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Yaꞈ nyi nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ la oˬ laˇ le. Hk'aˬ hk'e le le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, nawˬ geh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le maˇ baˬ laˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ ca g'uiˬ oˬ mehˍ ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le ca g'uiˬ ca jawꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ kaꞈ law k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ awˬ pon gu heh chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'a suhˍ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le na yuˬ leh hk'a dehꞈ g'aꞈ teꞈ mehˍ. A naˍ โควิด chi hpehꞈ a laˇ k'o le tuꞈ hkanˍ jaˇ le, tuꞈ hkanˍ ve chi nyi ma mehˍ le. Awˬ to toˉ k'o hk'e taw maˇ naˍ jaˇ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ se g'a juˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le hk'e taw maˇ naˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma tuꞈ hkanˍ jaˇ, shu geh awˬ k'ai maˇ gaˬ le. Teˇ g'aˇ tiˉ bawehˇ awˇ ceˬ awˇ fa le awˬ hk'aw haw teꞈ a ve hk'e le k'ai mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le awˬ yanˇ kaꞈ g'a yeˇ maw jaˇ le. A naˍ โควิด chi haꞈ shaˉ ve chi le, aˬ ma te le k'oˆ k'o 14 nyi maˇ biˇ ve law k'o, awˬ pfuhˇ ma awˬ to awˬ hk'aw lo le shu aꞈ k'awꞈ pehˉ piˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ 14 nyi chehˇ biˇ peuˬ leh le maˇ naˍ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le shu aꞈ maˇ pehˉ piˇ g'a oˬ ceˇ le. Awˬ pfuhˇ ma suh ve naˉ le maˇ k'awꞈ pehˉ k'ai puiˉ oˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw maˇ k'oˆ le yehˬ k'a hk'aw chaw a naˍ โควิด hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na oˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o kaꞈ le taˇ shawˍ baˬ piˇ le. Yawˇ hui htaꞈ le taˇ chiˇ baˬ piˇ le awˬ lawn k'o, yawˇ hui nawˬ hui htaꞈ a naˍ piˇ laˇ maˇ g'a oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ hpehꞈ aˉ leh haꞈ shaˉ leh na oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ g'aˇ uiˍ oˬ k'oˆ leh le maˇ faˍ ve maˇ hpehꞈ le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le awˬ g'aˇ uiˍ ve ceˇ. 3 ha pa te leh 6 ha pa te leh 8 ha pa hk'a gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ le. Huiˍ lonˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ sa taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi hk'e ve aꞈ dawˇ law a ve yoˬ le. Nawˬ hui liꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feu laˇ ve aꞈ dawˇ law a ve mehˍ le. Mehˍ ehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ mehˍ ceˇ le. Hk'aˬ kaꞈ le mehˍ ehˉ hpawˇ teˇ g'aˇ k'o kaˆ la oˬ, teˇ g'aˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ feu laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o teˇ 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 maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ law teˇ law htaꞈ k'awꞈ loꞈ e yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve liꞈ sa taˇ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ le teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi pehˉ daꞈ taˍ ve liꞈ sa taˇ caˇ laˇ yuˬ g'a taˍ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ha pa suhˉ 8 nyi le 11 ha pa November ha pa, yaꞈ nyi lehˬ mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ 8 nyi mawꞈ nyi le suhˉ peuˬ teˇ nyi le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ ve naˉ le 7592 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 10000 g'aˇ awˬ hawˉ yaꞈ la ve a laˬ hk'e 10, 20 nyi gaˬ la yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le haꞈ shaˉ leh na-oˬ leh, aˉ hk'awꞈ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e peuˬ ve kaꞈ le, 7495 g'aˇ ceˇ mehˍ le chaw. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ mehˍ le, haꞈ shaˉ leh na-oˬ leh aˉ hk'awꞈ g'a k'oꞈ-e ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o, a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yawˇ la-oˬ law. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ma le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi lehˬ le, a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve le 39 g'aˇ ceh tiˉ law le. Ha lehˬ jaˇ le, ha lehˬ jaˇ le, chaw suh ve yawˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˬ tcuh gaˇ maˇ suh tcuh gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw neˇ hui te maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ neˇ hui awˬ to faˍ g'a ve mehˍ le, faˍ ve le. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve สติ k'oˆ ve chaw le awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ cawˬ leh le hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve caˇ lanˇ law k'o, 19,703 g'aˇ gaˬ peuˬ law mehˍ le. Chaw hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve naˉ le, เปอร์เซ็นต์ htaꞈ shawˍ ve law k'o le, 1 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˇ ve ceˇ mehˍ le, a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve naˉ le. Hk'e te leh le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ ve caˇ lanˇ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o le, 1975591 g'aˇ ceˇ mehˍ, chaw hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ k'ai peuˬ ve kaꞈ le, 8045000 hpaˆ hk'e g'a juˆ k'ai peuˬ ceˇ mehˍ le. Chaw hk'a peu-eˬ ve htaꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le, รัฐบาล k'oˆ k'aoˍ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ maˇ-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ve le mvuhˇmiˬ le naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ k'ai-a ve 184 mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ le naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ ve maˇ ve naˍ baꞈ 18 awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve ceˇ mehˍ le. Chaw miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'a peu-eˬ ve 184 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ k'ai peuˬ ve 18 laˬ, 18 naˍ baꞈ 18 awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve ceˇ mehˍ le. 184 naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo ve naˍ baꞈ 18 chehˇ-a ve ceˇ mehˍ le. Chaw miˬguiˬ hk'oˆ ve naˉ le. K'awꞈ te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ le, a naˬ โควิด naˆ tsuhˇ g'a juˆ faˍ maˇ ve le, a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 3 awˬ hk'aw lo hk'e chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. A shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ maˇ k'ai peuˬ law le, 80500 hpaˆ hk'e g'a juˆ piˇ k'ai peuˬ ceˇ. A shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve naˍ baꞈ 3 chehˇ-a ve law mehˍ le. A shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ 1 chaw Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ceˇ, naˍ baꞈ 2 India mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ 3 สหรัฐอเมริกา mvuhˇmiˬ chaw miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve law le. Vaˇ siˍ g'a juˆ maˇ jaˇ-oˬ ve naˍ baꞈ 1 Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ law le, naˍ baꞈ 2 India mvuhˇmiˬ ceˇ, naˍ baꞈ 3 America mvuhˇmiˬ le, naˍ baꞈ 4 Brazil mvuhˇmiˬ leh naˍ baꞈ 5 law k'o Indonesia mvuhˇmiˬ ceˇ mehˍ le. Chaw le naˍ baꞈ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ naˉ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ maˇ jaˇ-oˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo ve caˇ laˇ 184 mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo le naˍ baꞈ 18 hk'e chehˇ-a ve ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ maˇ k'ai peuˬ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi shaˍ le. Teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi ve le chi kaꞈ le, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˍ baꞈ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ-a ve naˉ le. Chaw a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve le chaw le, naˍ baꞈ le, naˍ baꞈ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi ve le maˇ ve le. Naˍ baꞈ 1 le กรุงเทพ ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ 2 จังหวัดสงขลา ceˇ. Naˍ baꞈ 3 a shu hehˉ le เชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 76 จังหวัด awˬ hk'aw lo กรุงเทพ maˇ shawˍ naˉ le. กรุงเทพ shawˍ k'o 77 ve naˉ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ lehˬ le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ sehˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ le นับบัตร sehˆ chehˇ a ve ceˇ. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve นับบัตร awˇ le จังหวัดปัตตานี hpawˇ, นับบัตร ngaˇ นครศรีธรรมราช, นับบัตร hkawꞈ นราธิวาส, นับบัตร suhˍ ยะลา, นับบัตร hiˉ จังหวัดสมุทรปราการ, นับบัตร k'awˇ ชลบุรี, นับบัตร 10 le สุราษฎร์ธานี hpawˇ. Maˇ awˬ ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ chehˇ sheˍ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le, a lo, โทรศัพท์ taˇ te laˇ heꞈ le, โทรศัพท์ taˇ te laˇ heꞈ lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ โทรศัพท์ taˇ te laˇ heꞈ mehˍ le. โทรศัพท์ te laˇ k'o ngaˬ mawˇ maˇ moˍ, ngaˬ mawˇ maˇ moˍ mehˍ laˇ, taˇ te laˇ heꞈ le. Le, na g'a laˇ le, na na meh ve teˇ g'aˇ โทรศัพท์ taˇ te laˇ heꞈ mehˍ le. Oˇ hk'e le, hk'aˬ gaˬ leh nyi ngaˬ kaꞈ k'awꞈ luˇ sheˍ-oˬ le. A ha, oˇ nawˬ neh kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ law le. Hk'aˬ gaˬ leh awˬ e le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ naˉ le, chi teˇ hkui นับบัตร teˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le, teˇ nyi pun teˇ nyi a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ceˇ maˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ 77 จังหวัด le กรุงเทพ kaꞈ shawˍ k'o, นับบัตร sehˆ chehˇ a ve ceˇ mehˍ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve a ciˉ nyi nyi shaˍ le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le naˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo le 2511292 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. 250 laˬ g'aˇ gaˬ awˬ lawn le โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve le. Hk'e te leh chaw suh k'ai peuˬ ve awˬ 5 laˬ g'aˇ hpaˆ law le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi le miˬguiˬ hk'oˆ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve นับบัตร 24 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. นับบัตร teˇ toˉ k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ law le, นับบัตร nyiˇ India mvuhˇmiˬ, นับบัตร shehˆ Brazil le, นับบัตร awˇ UK le, นับบัตร ngaˇ law k'o Russia mvuhˇmiˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le hk'e k'awꞈ te heˍ leh le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นับบัตร shehˆ chehˇ a ve le, 77 จังหวัด awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ daw le, haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti maˇ daw le. Hk'e k'o, ceˇ haiˇ awˬ la hpuˇ awˬ la paˇ awˬ suhˍ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o maˇ daw ve le. Hk'e te leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh le, chaw suh ve kaꞈ teˇ nyi le le cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nyi ma taˇ uiˍ heꞈ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve kaꞈ maˇ leh le, teˇ nyi le le kaꞈ chaw suh ve caˇ laˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ tuˉ k'o a ciˉ yaw la-oˬ law le, 400 g'aˇ ve aꞈ yaꞈ la-oˬ le. Hk'e kaꞈ 300 g'aˇ hpaˆ ve aꞈ maˇ k'awꞈ yaꞈ e sheˍ law mehˍ le. 300 g'aˇ hpaˆ ve aꞈ maˇ yaꞈ e heꞈ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ nyi shaˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve naˉ le, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le 374 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh law le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve hk'a peu-eˬ caˇ laˇ pawˆ daꞈ law k'o 72 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le. Peuˬ aˉ leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve law k'o 20011 g'aˇ gaˬ-oˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le naˬ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le, hk'a peu-eˬ 4790 g'aˇ ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ โรงพยาบาลสนาม จังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ a ve 241 g'aˇ ceˇ. โรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจ awˬ hk'aw lo 108 g'aˇ le. Hk'e te leh CI awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le, a shu yawˇ ve a hpeuˇ awˬ hk'aw lo naˉ le 2275 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, รัฐบาล ve suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo zaꞈ ve kaꞈ 500 g'aˇ hpaˆ leh, suhˉ yoˬ เอกชน kaꞈ 900 g'aˇ hpaˆ leh, ต่างจังหวัด hpawˇ haꞈ shaˉ k'ai ve kaꞈ 68 g'aˇ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo liꞈ sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o lehˬ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la leh le, chaw suh ve kaꞈ teˇ nyi le le kaꞈ le ngaˬ hui caˇ laˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Caˇ laˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ nyi le le kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve chaw yehˬ k'a hk'aw law ceˇ le 29% ceˇ. Peuˬ aˉ leh le, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ ve awˬ 25% ceˇ. Hk'e te leh, naˍ baꞈ shehˆ law k'o kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve chaw naˍ baꞈ teˇ chehˇ taˍ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpi awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ maˇ k'oˆ le, suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ suhˉ yoˬ ma kaꞈ, chaw naˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, haꞈ shaˉ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw naˉ le, chi teˇ hkui mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ จังหวัดแพร่ จังหวัดเชียงราย hpawˇ ve chaw kaꞈ le mawˇ kaꞈ le, laˬ leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo g'a ga la ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw haꞈ lu diˬ jaˇ ve chi yoˬ mehˍ le, maˇ baˬ daꞈ ve le, maˇ baˬ daꞈ ve le, teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh ga daꞈ k'ai ve naˉ le, maˇ baˬ daꞈ law le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ le, daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw ga daꞈ puiˉ jaˇ le, maˇ baˬ daꞈ ve le, ga daꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ yaꞈ nyi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o le, maˇ tawˆ la lawˬ le, maˇ tawˆ la lawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ maˇ g'a mawˬ sheˍ le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ pehˉ daꞈ ve le, maˇ awˬ ve tcuh hk'awꞈ pehˉ daꞈ ve maˇ ve law mehˍ le. Awˬ hk'e le mawˬ law le. Hk'e k'o nyi a shaˍ le. Yaꞈ nyi nyiˇ g'aˇ suh ve le, chaw mawˇ hpehꞈ ve law mehˍ le, a shaꞈ 82 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ g'oꞈ e ceh g'a juˆ jaw heꞈ law le, Sinovac teˇ g'oꞈ e g'a juˆ aˉ ve ceˇ, awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh suh ve ceˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ suh ve. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, a naˬ hkuˇ ve hpehꞈ leh suh ve nyiˇ g'aˇ, 72 g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o le, a shaꞈ 85 hk'awꞈ le yehˬ k'a hk'awꞈ pehˉ g'a ve ceˇ, naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpehꞈ law le, a naˬ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le, chaw suh ve kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw mawˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o le, hk'a dehꞈ faˍ cawˇ law le. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ chi le, awˬ g'aˇ maˇ uiˍ-o ve naˉ le, yawˇ hui mawˇ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, a naˬ hkuˇ ve hpehꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui laiˉ kaꞈ k'awꞈ hoˆ ve mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ hoˆ heꞈ le k'oˆ k'o le, oˇ ve piˇ chaw yaˇ chehˇ kuiˬ le, hpaꞈ yehˬ hk'awꞈ nawˇ le, วัดเวชสุวรรณ k'oˆ ve hk'awꞈ nawˇ ceˇ cuˉ awˬ mehˇ ri hpawˇ le, ตำบลเหมืองแก้ว hpawˇ kaꞈ hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ chaw chehˇ kuiˬ kaꞈ hoˆ ve ceˇ le. โรงส้มเจ๊แอ kaꞈ le hoˆ ve ceˇ le, ตำบลขี้เหล็ก meh tehˉ hpawˇ le, a naˬ hkuˇ ve pehˉ ve htaꞈ pa taw le, แคมป์คนงานวิวดอย kaꞈ le hoˆ ve ceˇ, แม่แฝดสารภี hpawˇ le. Laiˉ kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ shaˍ hoˆ sheˍ ve le. Awˬ lawn k'o, a naˬ hkuˇ ve pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le, chi k'ai k'ai chi ma ma maˇ g'a k'awꞈ pehˉ k'ai tuˬ naˉ le, hk'aˆ hoˆ ve le, awˬ hk'aw ve chaw awˬ baˬ awˬ maˇ tawˆ e tcuh le, awˬ baˬ ve chaw kaꞈ awˬ hk'aw maˇ loꞈ e tcuh ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ le. Shaˍ tiꞈ k'oˆ ve chi awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ le, chaw mawˇ hkawˇ le, awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ faˍ chehˇ puiˉ ve law k'o daꞈ tuˬ yoˬ le. Faˍ chehˇ puiˉ ve law k'o lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ chi awˬ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hko le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ nyi le le kaꞈ le, caˇ laˇ lehˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ le, chaw kaꞈ suh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le, Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Ceˇ haiˇ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. จังหวัดเชียงราย hpawˇ le yaꞈ nyi a naˬ hkuˇ ve tehˆ g'a ve awˬ hk'a peu-eˬ 23 g'aˇ ceˇ mehˍ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve law le. Chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve law mehˍ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ le. Teˇ hkui sheˍ le, liꞈ sa taˇ chi kaꞈ chaw hpeuꞈ tehꞈ dawˇ kaꞈ teˇ paˉ k'awꞈ hpaw e laˇ ve le. Teˇ paˉ k'awꞈ hpaw e laˇ ve le. Ceˇ haiˇ hpawˇ le kaꞈ hk'aˬ kaꞈ ve le k'oˆ k'o le, nyi haˍ le chaw teˇ g'aˇ suh ve le, 71 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le chaw suh ve, a naˬ hkuˇ ve pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o, awˬ hiˆ yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ a naˬ tehˆ g'a ve le, mehˍ sehˉ awˬ hkawꞈ g'aˇ ceˇ, Ceˇ haiˇ venˇ awˬ 10 g'aˇ law mehˍ le, Ceˇ hkawˉ hpawˇ teˇ g'aˇ leh a hpeu hteuꞈ hpawˇ awˬ g'aˇ naˉ le, Ceˇ sehˉ awˬ teˇ g'aˇ, hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ tehˆ g'a ve laˬ ve chaw le teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw จังหวัดเชียงราย hpawˇ ve yoˬ le. K'awꞈ te leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve จังหวัด teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a naˬ hkuˇ ve pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ la ve Ceˇ haiˇ Ceˇ maiˍ ve ceh tiˉ hto laˇ law le. Hk'e k'o la ve le awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ laiˉ จังหวัด cawˬ heꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve nyi shaˍ le, เชียงราย hpawˇ 23 g'aˇ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ le. จังหวัดน่าน hpawˇ suhˍ g'aˇ law le. พะเยา hpawˇ kaꞈ suhˍ g'aˇ le. จังหวัดแพร่ hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ caˇ laˇ yawˇ la jaˇ awˬ lawn le 12 g'aˇ law le. ลำปาง hpawˇ 10 g'aˇ ceˇ. ลำพูน hpawˇ 19 g'aˇ le. อุตรดิตถ์ hpawˇ ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดตาก law k'o 94 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ กำแพงเพชร law k'o 11 g'aˇ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ hto laˇ ve mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le a naˬ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve le, a naˬ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ le dawˬ tuˬ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ mvuhˇmiˬ law k'o, lawˇ nyi peuˬ law le naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ le, nawˬ อังกฤษ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taw piˇ leh le, haꞈ shaˉ piˇ laˬ chehˇ awˬ lawn le naˆ tsuhˇ chi lehˬ le, Molnupiravir k'oˆ ve le a naˬ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve ceˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ yaꞈ tawˆ la taˍ ve law le บริษัท Merck k'oˆ ve le, nawˬ yawˇ yaꞈ tawˆ la taˍ ve law. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา kaꞈ le ngaˬ hui กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ le caˉ daꞈ tcuh chehˇ ve le chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ Molnupiravir le chi tcuh hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la paˉ awˬ lawn k'o loꞈ la leh, a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a taw leh g'a haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ naˉ le, shaˍ loꞈ la chehˇ-oˬ ve le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o tcuh hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la paˉ awˬ lawn k'o lehˬ le gaˬ la hehˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ chi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ haˆ taw piˇ leh le g'a haꞈ shaˉ ve law k'o ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ awˬ pfuhˇ maˍ mehˇ ve ceˇ le awˬ to hk'aw le hkeh la ve naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ Molnupiravir k'oˆ ve le a naˬ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le lawˇ nyi yehˇ nyi k'ai peuˬ law le peuˬ laˇ ve hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 22 จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ taw piˇ leh haꞈ shaˉ nyi ve awˬ hk'aw lo le daꞈ la ve law ceˇ kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ mawˬ ceˇ. A naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ yawˇ vaiˇ leh le ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ ceh tiˉ kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma awˬ to hk'aw lo a laˬ hk'e mehˇ peuˬ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ chi kaꞈ le haˆ g'a yehˇ ve law k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw le a naˬ โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a geh leh le suh ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a loꞈ e tuˬ naˉ le naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ caˉ daꞈ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ taw piˇ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ k'ai tuˬ le chi teˇ hkui กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'ai chehˇ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpaw ve 10 nyi maˇ gaˬ heꞈ le yaꞈ nyi awˬ hiˉ nyi ceh tiˉ heꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ hpaw ve law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guiˇ la maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ le naˍ baꞈ teˇ law k'o สหรัฐอเมริกา ceˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ nyiˇ law k'o เยอรมนี mvuhˇmiˬ ceˇ le. Naˍ baꞈ shehˆ law k'o สหราชอาณาจักร ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ awˇ ญี่ปุ่น, naˍ baꞈ ngaˇ เกาหลี, naˍ baꞈ hkawꞈ รัสเซีย, naˍ baꞈ suhˍ le Switzerland ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ hiˉ Sweden, naˍ baꞈ k'awˇ ฝรั่งเศส, naˍ baꞈ 10 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ k'oˆ ve le mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ teˇ te leh 10 le awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw loꞈ la leh ca guiˇ la maˇ ve naˉ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi tehꞈ leh hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo le caˇ laˇ teˇ hpaˍ chi hk'e mawˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkehˉ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la gaˇ jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ law le mvuhˇmiˬ hpaw piˇ a ve chaw ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ เกาหลี caꞈ poˍ kaꞈ poˬ yaꞈ laˇ oˬ ceˇ mehˍ le loꞈ la oˬ ve le. Hk'e k'o ลอยกระทง pawehˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o hkehˉ chaw le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ loꞈ la leh guiˇ la ve htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ a ve naˉ le. Awˬ lawn k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ hpawˇ le daꞈ la ve le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpaw ve caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le Super Pro k'oˆ ve le chi yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve mehˍ le. Yawˇ hui สำรวจ ve awˬ hk'aw lo le รัฐบาลนโยบายเด่น k'oˆ ve le shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve le. Naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve le awˉ lawˉ teˇ โครงการ โครงการคนละครึ่ง ceˇ mehˍ le. Nyiˇ โครงการ teˇ โครงการ law k'o mvuhˇmiˬ hpaw ve ceˇ. Shehˆ โครงการ teˇ โครงการ law k'o โครงการธงฟ้าราคาประหยัด ceˇ. Awˇ โครงการ teˇ โครงการ law k'o le, a naˍ โควิด htaꞈ faˍ ve hpawˇ, naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ ve naˆ tsuhˇ ca ve hpawˇ ceˇ. Leh naˍ baꞈ ngaˇ law k'o โครงการประกันรายได้เกษตรกร teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a lo dawˇ haˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hpehꞈ kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ le. A maˇ te le k'oˆ k'o, caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve le. Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chi a laˬ hk'e ngaˇ baꞈ hk'e ceh g'a ve ceˇ k'oˆ ma le. Vaꞈ hpuiˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ a ciˉ daꞈ heˆ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˇ haˍ le. Vaꞈ hpuiˇ law k'o teˇ kiˉ lo ve suhˍ baꞈ ceˇ le. Caˬ suhˍ law k'o teˇ kiˉ lo ve ngaˇ baꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ ti mi caˬ te a ve kaꞈ le, awˬ puiˇ kaꞈ maˇ g'a-o ve le. Ngaˇ baꞈ g'a laˇ k'o caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ le. Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chi le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo รัฐบาล le, shawˉ pawˍ ha pa suhˉ k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. เกษตรกร โครงการประกันรายได้ le caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le shawˉ pawˍ ha pa suhˉ k'awˇ nyi htaˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn yoˬ le. Chi kaꞈ le hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o โครงการประกันรายได้ le เกษตรกร ti mi caˬ te a ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ le, nawˬ hui เกษตรกร awˬ moˍ hpehꞈ ve law k'o naˉ le, ส่วนต่าง k'oˆ ve naˉ le awˬ hpfuhˇ รัฐบาล ประกาศ ve awˬ hawˉ yaꞈ a laˇ k'o le, รัฐบาล ประกาศ ve awˬ hawˉ hk'aˬ nyiˇ baꞈ yaꞈ k'o nyiˇ baꞈ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ ve mehˍ le. โครงการประกันรายได้ k'oˆ ve le, ti mi caˬ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ le chaw เยียวยา ve teˇ maˬ maˇ heˆ le. เยียวยา ve teˇ lai ve 10000 baꞈ teˇ yehˬ k'a ve 20 lai ve chaw le, hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ tuˬ le awˬ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ a laˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ hpfuhˇ รัฐบาล ประกาศ ve hk'e ma maˇ g'a ve law k'o le yawˇ e ve law k'o, hk'aˬ nyiˇ baꞈ yawˇ k'o nyiˇ baꞈ hk'e รัฐบาล nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ te caˇ muiˬ caˇ hpawˇ caˇ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Hk'e k'o baꞈ hk'oˆ co awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ tcuhˇ g'a k'oˆ yaꞈ e laˇ ve le, lawˬ hkawˇ laˇ ve le. Chaw mawˇ leh กลุ่มเปราะบาง teˇ moˍ law k'o teˇ ha pa ve hiˉ ha hpfuhˇ ceh teˇ pa caˇ g'a ve mehˍ le. 11 ha pa, 11 ha pa te leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo ceh caˇ g'a ve le. Chi kaꞈ le na g'a laˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ na ka na te k'o laiˉ yaꞈ dawˇ maˇ jaˇ e leh le g'a k'oˆ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve mehˍ le. Lawˬ hkawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ lawn kaꞈ k'awꞈ na sheˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve yaˇ kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ maˇ k'ai gaˬ k'o, aˉ hk'aw chehˇ leh online henˇ ve le ceˇ maˍ leh maˇ awˬ ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ hpaw heˆ le. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ maˇ jaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'aˇ ve le. Oˇ, aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ nyi ha pa taˆ laˇ ve, teˇ ha pa ve awˬ hiˉ hpaˆ, ngaˬ hui yehˬ kaꞈ awˬ hiˉ hpaˆ k'ai laˇ ve le. A lo hk'a caweh shaˉ chi ve naˇ le, aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ aˬ miˍ hpfuhˇ keu maˇ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le chi teˇ hkui การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค awˬ hk'aw lo kaꞈ le aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ pawˆ tiˉ keu maˇ g'aˇ ve chaw kaꞈ le teˇ pawˆ a ciˉ a ciˉ keu shehˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te a ve ceˇ, ผ่อน k'oˆ ve naˉ le, ผ่อนค่าไฟฟ้า le, โครงการ teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ le, ผ่อนค่าไฟฟ้าบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน k'oˆ ve le chi ve le. Aˬ miˍ hpfuhˇ a tawˇ pa te k'o nawˬ teˇ ha pa ve 1000 baꞈ ve chi nawˬ teˇ pawˆ tiˉ piˇ maˇ g'a law k'o le nyiˇ hpfuhˆ te piˇ kaꞈ g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le hk'aˬ hk'e g'a te piˇ ve chi nawˬ hui สำนักงานการไฟฟ้า hpawˇ g'a ca caˇ daꞈ e ve le, g'a ca caˇ daꞈ e le, g'a na ve naˉ le hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le k'oˆ leh le maˇ g'a oˬ k'o le, ca caˇ daꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ te piˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve k'awꞈ na shaˍ le, บัตรทอง k'oˆ ve naˉ le, บัตรทอง ปีทอง le, neˉ hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo สำนักงาน สปสช. awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui บัตรทอง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw le, naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve law k'o, ใบส่งตัว le maˇ g'aꞈ yuˬ e kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le ceˇ le, neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ 2565 hk'awꞈ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Awˬ lawn k'o naˍ laˇ k'o chaw maˇ law gaˇ ve le, maˇ law gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ lawn k'o กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ le awˬ hk'aˇ chi hk'e caˍ ve ceˇ mehˍ le. Le awˬ hk'aˇ chi hk'e caˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a lo teˇ nyi ve a le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guˇ ve chaw awˬ meunˍ g'aˇ gaˬ ve law ceˇ mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ naˍ, dawˇ haˍ tuˬ naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yiˇ uiˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw nyiˇ hpawˇ teˇ geh g'a nyi leh g'a te k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hui jaˇ law, tawˇ yaw mawˬ jaˇ k'o chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui na nyi tuˬ ve awˬ lawn cawˬ k'o le na daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Saˍ laꞈ ma awˬ nawˬ tawˇ yaw ve ceh kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ เพจ Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 1944 g'aˇ hk'e loꞈ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Hk'e te leh, YouTube hpawˇ kaꞈ 556 g'aˇ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve nyi ma suhˍ kaꞈ tuˉ feu laˇ ve le a lo g'awˆ teh kuiˬ kaꞈ maˇ daw mehˍ le. Ha lehˬ jaˇ le. ใช่ ค่าไฟขึ้นมาก ceˇ yoˬ le. Teˇ nyi ha pa chi awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma oˬ, hk'aˬ ma piˇ ve ceˇ le ceˇ. โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo ส่วนต่าง k'oˆ ve le รัฐบาล yawˇ paˍ kaˇ ve hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve aˬ mvuhˬ sawˉ teˇ haˉ le ngaˬ liꞈ sa taˇ ca nyi ca g'aw aˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ le. Saˍ maˇ hpu k'oˍ maˇ k'oˆ mawˬ laˇ. Saˍ maˇ hpu kaꞈ โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'oˆ mawˬ heꞈ caˬ suhˍ hpu htaꞈ awˉ lawˉ k'oˆ a mawˬ le. Caˬ suhˍ hpu a le. Le a lo, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve tcuhˉ caꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ma kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ ve, kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ ve mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve tcuhˉ caꞈ maˇ mawˬ le maˇ heˆ leh ngaˬ ve โทรศัพท์ vivo chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'ai-o leh le. โทรศัพท์ teˇ hpaˍ chi le yehˇ maw a k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e k'ai puiˉ lawˬ le maw a laˇ k'o le. Hk'e k'ai puiˉ lawˬ le. Paˍ yaˇ gaˬ k'oˆ ve leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yuˬ veu laˇ ve awˬ lawn hto laˇ ve ceˇ le e le. Hoˍ raˍ buˆ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ ceˇ le. A le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ le naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ 56 g'aˇ feu laˇ awˬ mehˍ le. Hk'e te leh le yaꞈ nyi kaꞈ laˬ hk'e 10 g'aˇ k'awꞈ feu laˇ awˬ le. Hk'e te leh ciˍ yaˇ heꞈ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ law le a lo maˇ jaˇ leh le. Aˬ mvuhˬ sawˉ caˇ laˇ k'awꞈ g'awˇ leh k'awꞈ feu laˇ le ciˍ yaˇ ve kaꞈ cawˬ law le yaꞈ nyi le. Maˇ awˬ meh maˇ keu nawˇ e ve le hk'e k'o, hpu piˇ laˇ awˬ leh mawˇ maˇ g'a heꞈ ve hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le. Ngaˬ ve Messenger hpawˇ a tcuhˉ htaꞈ laˬ laˇ le maˇ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ muiˬ oˉ k'oˍ g'awˇ ve kaꞈ cawˬ e maˇ heˆ le. Hk'a dehꞈ yoˬ le ฟ้าทะลายโจร feu ve kaꞈ le. Meh caˇ awˬ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le meh caˇ awˬ maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma yaꞈ puiˉ chi le saˍ laꞈ ma oˬ chehˇ sha la leh ha lehˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ leh le ngaˬ kaꞈ chehˇ sha la awˬ ve mehˍ le. Yoˬ yaˇ, Messenger hpawˇ taˇ te laˬ laˇ mehˍ. Ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ leh le maˇ haꞈ laˇ g'a mehˍ le โทรศัพท์ hk'aw te laˬ le. Ha lehˬ puiˉ jaˇ ceˇ, ha lehˬ k'o maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ. Mehˍ aˉ awˬ โควิด cawˬ laˇ ceˇ, ceˇ maˬ ve lai laˇ yaꞈ maˇ tawˆ la heꞈ law le yaꞈ nyi le taˇ te laˬ laˇ le teˇ g'aˇ a lo te laˬ laˇ jaˇ. Maˇ haꞈ laˇ g'a le ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ leh haꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ le. ไลฟ์สด chehˇ leh le. พรุ่งนี้แถวเชียงรายฝนตกไหม อยู่แถวห้วยชมพู ceˇ. Mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma maˇ cawˬ maˇ le yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mehˍ faˉ loˉ cawˬ laˇ ceˇ, mehˍ faˉ loˉ maˇ k'oˆ mawˬ le yaꞈ nyi caˇ laˇ piˇ a laˇ ve สาธารณสุข ceˇ haˉ uiˍ ve caˇ laˇ piˇ a ve, caˇ laˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ law k'o naˉ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร le chi le, ngaˬ hpu g'a o laˇ awˬ leh mawˇ maˇ gaˬ la ve maˇ heˆ kaꞈ le, maˇ g'a haꞈ yuˬ ve heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh ngaˬ ve Messenger hpawˇ a tcuhˉ htaꞈ laˬ laˇ le. Ciˍ yaˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ a ve le awˬ lawn k'o maˇ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ oˉ k'oˍ muiˬ cawˬ e maˇ heˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le ngaˬ kaꞈ taˇ kaꞈ te ve maˇ heˆ mehˍ le naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร chi feu laˇ ve lehˬ le. Oˇ duˆ tuˬ ve กล่อง ehˉ kaꞈ g'a k'awꞈ vuiˬ leh feu kaꞈ g'a feu heꞈ ve le ngaˬ kaꞈ a lo hk'a chehˇ huiˍ ve yoˬ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, mawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ hteˇ awˬ meh kaꞈ g'a k'awꞈ bvuhꞈ k'o g'a k'awꞈ nehˉ te k'o le, feu kaꞈ g'a ca k'awꞈ feu ve le a lo โควิด kaꞈ โควิด kawˆ te k'o le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ga daꞈ ve dawˇ leh le ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ leh te laˇ ve mehˍ le. Taˇ kaꞈ te ve awˬ mehꞈ ca ve kaꞈ maˇ heˆ le. Nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˇ leh nawˬ hui a heuˆ gaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu tuˬ awˬ pon naˉ le dawˇ leh le ngaˬ kaꞈ a naˍ โควิด g'a hpehꞈ oˇ ve htaꞈ pa taw, haˆ siˍ liꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, a tcuhˉ taˇ te laˇ suhˆ baˬ kaꞈ maˇ g'aˇ oˬ le. A loˬ, ve teˇ g'aˇ le ngaˬ haꞈ laˇ maˇ g'a k'oˆ ma, nawˬ te laˇ kaꞈ Messenger hpawˇ ngaˬ โทรศัพท์ hk'aw ไลฟ์สด chehˇ ve chi teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'awꞈ la ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ g'a chehˇ a ve htaꞈ pa taw le co awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ bawehˇ awˬ maˇ g'a yehˇ a heꞈ le. Hk'e k'o, lawˬ hkawˇ ve le Messenger hpawˇ taˇ te a laˇ heꞈ mehˍ le. Messenger hpawˇ haꞈ laˇ maˇ g'a le, nawˬ te laˇ kaꞈ haꞈ laˇ maˇ g'a. Te loꞈ la k'o ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ ve kaꞈ k'awꞈ ce ve le. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ le Messenger hpawˇ taˇ te laˬ laˇ le, loˬ k'o โทรศัพท์ te laˬ le. Nawˉ hkiˉ hpawˇ kaꞈ gawˬ la oˬ ceˇ le, saˍ laꞈ ma oˬ, baꞈ htaw awˬ lawn na maˇ g'a sheˍ. Baꞈ htaw k'oˆ ve chaw le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi hiˉ ngaˇ ha hkawꞈ chi ngaˇ hk'awꞈ law k'o le, tawˇ pa haˉ te leh nawˬ le, tawˇ pa haˉ te leh nawˬ ciˇ ha oˬ chehˇ a ve naˉ. A meh ve teˇ g'aˇ taˇ te a laˇ heꞈ k'oˆ ma, ngaˬ mawˇ ci poˬ na ve naˍ maˇ na ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le, ngaˬ le awˬ maˇ haꞈ laˇ g'a leh suhˆ baˬ laˇ k'o le haꞈ laˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw maˇ haꞈ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o maˍ htaˇ siˍ la meh ve teˇ g'aˇ taˇ te laˬ laˇ sheˍ le, na chehˇ a naˍ maˇ na chehˇ a naˍ maˇ suhˍ le. Le, Messenger hpawˇ taˇ te laˇ heꞈ le, chi teˇ hkui โทรศัพท์ yehˇ leh ไลฟ์สด a ve le, computer co ไลฟ์สด kuiˬ awˬ ti maˇ loꞈ e hpehꞈ heꞈ leh le, saˍ caˬ hkaˇ bon k'awꞈ la leh yawˇ co paˉ teˇ bawehˇ vaꞈ leh le, taˇ te loꞈ la laˇ sheˍ le, lawˬ hkawˇ laˇ ve le, yaꞈ sheh hk'a gaˬ oˬ le naˍ kaꞈ suhˍ le. Le baꞈ htaw awˬ lawn le, baꞈ htaw awˬ lawn k'oˆ ve chaw tawˇ pa haˉ te leh le nawˬ ciˇ ha oˬ chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ciˇ maˬ awˬ laˬ leh naˍ ve naˉ le. Ciˇ maˬ awˬ laˬ leh naˍ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o le, ใบส่งตัว maˇ ca veu laˇ tuˬ loˬ k'oˆ chehˇ ve le. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o le, teˇ htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ ceˇ le. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ le, cawˬ hk'awꞈ maˇ e heꞈ le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le ใบส่งตัว k'oˆ ve chaw, nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ hpu maˇ g'a peuˬ tuˬ le, baꞈ htaw caˇ yehˇ k'ai g'a tuˬ le. Oˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o nawˬ tawˇ pa haˉ te leh nawˬ yehˇ chehˇ a ve leuˆ a ve suhˉ yoˬ, baꞈ htaw nawˬ ve yehˬ naˍ baꞈ hk'aˇ suh maˇ heˆ law k'o le, nawˬ awˬ kaˍ awˬ nyu ca yehˇ k'o ใบส่งตัว g'a cawˬ ve le. ใบส่งตัว maˇ cawˬ k'o naˆ tsuhˇ hpu nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a tawˆ la ve le. Suhˉ yoˬ chi ve soˍ laꞈ ve k'oˆ leh, liꞈ maꞈ g'a cawˬ ve naˉ, oˇ hk'e htaˇ leh ngaˬ hui hpu maˇ peuˬ ve le, oˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Zuhꞈ mehˍ piˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ a le. YouTube hpawˇ k'awꞈ g'a shaˍ le. สวัสดีค่ะ ceˇ le, Demo le, Chaˇ daꞈ kaꞈ laꞈ naw peuˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feuˍ la lawˬ le, GDF kaꞈ teˇ teˇ ceˇ, Vigo Y62 kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feuˍ laˇ ve, นพดล kaꞈ มาแล้วครับ ได้ยินชัดเจน ceˇ. โทรศัพท์ piˇ haꞈ le, hello. Hello, saˍ laꞈ ma. Nawˬ ve oˇ ve maˇ k'oˆ le, hpu baꞈ hpu laˇ tuˬ ve oˇ ve, hpu baꞈ keu laˇ tuˬ ve oˇ ve maˇ k'oˆ le, leuˇ shiˍ laˇ ve. บัญชี laˇ. บัญชี choˬ kaꞈ a ciˉ hpu laˇ, ngaˬ hui choˬ kaꞈ baˬ ve awˬ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ zuhˬ ca hk'aˇ awˬ ve na miˇ leh, lawˇ kehˇ hk'aˇ awˬ ve na faˆ hui, choˬ kaꞈ ngaˬ geh hpu kaꞈ keu a laˇ ve, nawˬ geh บัญชี lawˬ a leh, hpu baꞈ chi awˬ nawˬ aꞈ taˇ laˇ ve ceˇ, yawˇ hui teˇ haˉ le le teˇ nyi le le nyi chehˇ ve. Awˬ bon jaˇ. Nyi chehˇ leh yawˇ k'oˆ ve, shu hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Laˇ huˍ hkawˇ ceh tiˉ shiˍ leh, chi aꞈ hpu laˇ gaˇ ve kaꞈ te maˇ g'a, ngaˬ nawˬ geh hto daꞈ a leh caˉ daꞈ a leh, บัญชี yuˬ a leh hpu laˇ hpu laˇ hk'e k'oˆ ve hk'e te leh, yaꞈ nawˬ chi บัญชี chi เบอร์โทร chi ngaˬ hto laˬ ve chi aꞈ hpu laˇ ngaˬ kaꞈ liꞈ ca hk'aˆ awˬ chehˇ ve yoˬ, liꞈ ca hk'aˆ chehˇ leh ngaˬ k'o yaˇ piˇ taˆ kuiˬ เบอร์โทร le, เบอร์โทร maˇ heˆ, oˇ ve หมายเลขบัญชีธนาคาร le ngaˬ k'oˆ a laˇ e laˇ. Yaꞈ nawˬ aˉ bvuhꞈ keu a mehˍ. Nawˬ โทรศัพท์ te laˬ ve, hpu laˇ g'a ve awˬ message hk'aw. Nawˬ hpu laˇ ve kaꞈ ngaˬ chi chi teˇ hkui sheˍ ngaˬ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ yaw chehˇ ve chi ve aꞈ choˬ hawˇ nawˬ Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi hawˇ keu a laˇ hpehꞈ laˇ. Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi teˇ hkui tawˆ chehˇ ve nawˬ na chehˇ ve laˇ, Facebook hpawˇ laˇ. Na, Facebook hpawˇ na chehˇ ve Laˇ huˍ ngaˬ hoˆ a leh hto laˬ ve. Aw, nawˬ ve Facebook hpawˇ oˇ ve tcuhˉ te laˇ neˬ hk'e k'o, a sheh htaˇ maˇ htaˆ meh ve teˇ g'aˇ le naˍ, nawˬ laiˉ pawˆ te loꞈ la mawˬ ve Facebook hk'aw nawˬ le naˍ. Maˇ heˆ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ na pehˉ meh ve. Aˬ meh teˇ hkui Facebook hk'aw a tcuhˉ te loꞈ la laˇ neˬ message aˬ meh teˇ hkui ngaˬ awˬ hkawˇ tawˆ peuˬ htaˇ e laˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ te maˇ puiˉ k'o, ngaˬ te maˇ puiˉ hk'e k'o, aˬ meh teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ peuˬ htaˇ nawˬ ngaˬ k'awꞈ hto laˬ leh k'oˆ laˇ leh ngaˬ Hpehꞈ-aw, hpehꞈ-aw. Teˇ hkui nawˬ te a ciˉ hto laˬ laˇ leh, nawˬ k'oˆ a laˇ ngaˬ bvuhꞈ oˇ ve bvuhꞈ a taˍ leh, teˇ kaꞈ htaˇ liꞈ bvuhꞈ ve maˇ heˆ, oˇ ve ceh bvuhꞈ puiˉ ve oˇ ve ceh bvuhꞈ a leh, shawˉ pawˍ k'o oˇ piˇ a leh oˇ yawˇ keu g'a piˇ k'oˆ ve ngaˬ oˇ nyi ma teˇ naˬ yawˇ ca keu laˇ k'oˆ te ve oˇ ve peꞈ laˇ awˬ bon. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui na maw jaˇ-oˬ, ngaˬ hui ha pa ngaˇ suhˍ htaˇ kaꞈ cuˇ caˇ ve k'oˆ maˇ g'a lawˬ, te maˇ puiˉ leh hk'e te, hk'e te leh chehˇ a ve hk'e te yaꞈ puiˉ htaˇ hto leh na laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi ve jeˬ daꞈ maw jaˇ-oˬ, hk'e te leh shu aꞈ taˇ ve maˇ heˆ, chi ve awˬ nawˬ maˇ awˬ pa awˬ miˇ aꞈ taˇ laˇ te ngaˬ hui awˬ cawˬ k'oˆ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ, taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui nawˬ kiˬ a shu a mvuhˇ teˇ hkui nawˬ k'awꞈ hto laˬ-oˬ mehˍ. Hpehꞈ-aw, hpehꞈ-aw. Awˬ bon uiˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nyi ma cawˬ leh taˇ laˇ gaˇ ve teˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e le hk'e k'o, k'awꞈ caˇ leh g'aw k'ai shaˍ le. นพดล k'oˆ leh, Yoˇsuˆ hoꞈ hkiˬ liˇ maˍ eˍ hpawˇ ve chaw kaꞈ เกษตรกร ve awˬ lawn na gaˇ ve ceˇ le, เกษตรกร hpawˇ ve awˬ lawn le. Le, hk'aˬ kaꞈ gaˇ-oˬ le a sheh. Cha daꞈ nyi ma suhˍ ha ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, โปรชั่น เมโลดี้ kaꞈ teˇ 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 feu laˇ ve le, ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ le, awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na bon law kawˇ kaꞈ laꞈ sheh feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, ไซโม หนูไปโรงเรียนทุกวันค่ะ ตีไป kaꞈ สวัสดีครับ ceˇ le. ฟ้าเต kaꞈ le, สละมา รู้จักเวียป่าเป้าไหมคะ เห็นป้ายที่ติดอยู่ไหมคะ คะ เขียนว่าโรงเรียนดอยเวียงผาพิทยาค่ะ ceˇ. A ma te le naˍ le เห็นป้าย A ma te le naˍ le แชร์แล้วนะครับ ceˇ le, na sehˉ caꞈ poˍ ceˇ nyi ma suhˍ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Sai sai kaꞈ le, จุ๊บจุ๊บ พาดู kaꞈ le, ka tuˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Sai sai kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. หัวแม่คำ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, ca jawꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. สถานการณ์ไม่ปกติ ฝนตกหนักมากครับ ขอบคุณมากครับ ceˇ. Oˇ le nawˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, หัวแม่คำ hpawˇ le ca jawꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi meh suhˉ hpawˇ มีโควิดไหมคะ ceˇ. Yaꞈ nyi maˇ k'oˆ mawˬ le, awˇ ca le yawˇ na yaw แสลง le nyi ma suhˍ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ laꞈ naw peuˬ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Na yaw แสลง kaꞈ le na chehˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ ma awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw hawˇ ve สวัสดีครับ kuˉ htiˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ติดตามทุกคลิปครับ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. ชัย 082 le awˬ bon uiˍ jaˇ ขอบคุณนะคะ le. วันนี้แม่สวยมีคนติดโควิดไหมคะ ceˇ. Yaꞈ nyi meh suhˉ maˇ k'oˆ a mawˬ le. Le เทคโน เทคโน kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hello le, na hkaˇ bon daꞈ kaꞈ teˇ teˇ nyi ma suhˍ ha ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ haˉ leh dawˇ sha piˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le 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 teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ haˉ leh dawˇ sha leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ.